Cong. Kacong. Yâ, dâ'enna', Cong. Dâ' emma ta' nyaot, Kacong. Pola ghi' tèdung. Cong. Yâ, dâ'enna', Cong. Dimma, Cong? Tèdung. Dâri jeddhing. Oh, iyâ. Kakè marè mondhuk, yâ? Ta' abâli, yâ? Sinten? Oh, iyâ. Yâ, mon ta' abâli, yâ, mondhuk. Anu, Cong. Kakana tolong ngajhârin, yâ. Sinten? Oh, arapa? Ta' siap, yâ? Bhunten. Oh, iyâ. Yâ, mon ta' mèlè, sempa' rè kakè, Cong. Yâ, arè bi' kowa èkabâlâ'â. Orèng mon èncana ta'lim rowa, orèng ghilâ rè acem-macem, wal jununu fununu. Orèng ghilâ rè acem-macem. Yâ, sabâgiyân dâri orèng sè ta' bisa alako ihtiyar carana odi' sempa' rèya, dâ' arè orèng ghilâ rè, Cong. Sabâgiyân iyâ kakè jârèya tamaso' orèng ghilâ. Mon pas kakè ta' endâ' alako, ngajhiyâ ta' endâ', morokka ta' endâ', atanèya ta' endâ', yâ dhâghângnga ta' endâ'. Yâ, mon karo odi', Cong. Makè motak yâ, las ro padâ odi'. Bilis, è lobângnga odi'. Iyâ kèng karo mon tadâ' ghunana. Arèya bhidhâna manossa bân kèbân. Dhâddhi kakè mon ambuwâ ta' ngajhiyâ, mèlè apa morokka, apa atanèya, apa adhâghângnga dâ' iyâ. Ngèdhing, yâ? Iyâ. Iyâ la pèlè jârèya ghâllu. Apa sè èkalakowa kakè jârèya? Mon la ètemmo, pas arebbhâ ka bapa', yâ. Ko' carana dhâggi'.